Ina siapa, Sia Zem Pau Pu. Hehpihna tawh a tungah nong kahto mai dia sia. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai siapa. Amen. Halleluiah. Hiang ding aw sia. Okay. I siapa, tuni sun tawntung thugenna nei, tun zan hi lai ding, zing ciang sun hi ding, nitak hi ding. Ciangin ah Nipi ni sun nitak hi lai ve. Topa Kha Siangtho in a lamdang thahatna hong gotsak ta hen. Gen semsem ding, hat semsem ding. Amen. Pasian tate zia hi mawk ahi ve. Amen. I siapa khatvei Topan thupha hong pia ta hen, siapa ci-in ah i khutte amah lamah thupha puak phei ni, khat, nih, thum. Khansauna thupha hong pia hen. Tai tampi hong taisak lai ta hen. Zomite ading thupha hong hi ta in. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na thupha piak pen Jesu min kihel ahih manin sia na ding lai o. Na thupha piak pen Jesu min kihel ahih manin ah kip hi pai ve. Amen. Khai le a zom a Sia Khen. I siapa Sia Khen. Woi, woi, woi. Amen. Halleluiah. Sia Khen zong Topan thupha piaksak ta hen. Amen. Kei pen ci vo. Halleluiah. I siapa tuna a innkuan, tate a dia zonzon pen khat bek kisam lai maw sia? Nih kisam lai. Nih kisam lai. Hi mawk ahi ve. Hi na, lawmpa pen buai ci taka buai hi. Hi na. Pasian thupha hong piaksak, Topa na mun tuamtuam bang zatsak, USA ah tun a vision a pai nading planning pen Korea pai ding, Australia nawk suak ding ci khawng a gel zihziah hi na. Ama gelsa khat pen bel bangmah a sukha zo ngiat lo. Amen. Zia siate in zong phiat zo ngiat lo. Hi mawk ahi ve. Pasian thupha piaksak ta hen. A zom ah Sia Thawng. Sia Thawng, hehpihna tawh. Sia Thawng le innkuanpih. Maw, innkuanpih. Hehpihna tawh. Okay. Ya, banah ding bo le. Amen. Topan thupha hong piaksak in ah, ama hong zaksakna mah bangin ah Thai khawng, Khamtung lam Yangon ah koi kawm teng va nawk in ah khamangthang tampi tawh tuna ama maitang hong musak i biak Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Tua ciangin ah hiah Sia Mung Tawng. Halleluiah. Sia Mung Tawng i cihcih pen hi e. A tawng lo pen maw. Sia Mung Tawng sau pen. Halleluiah. Ina amah zong tutung a lawmnu tawh, innkuanpihnu tawh hong kihel ding cih deihtaka planning a suai uh leh a lawmnu hong kihel thei lo. Ina tu ina Zangkong ah amah pawlpi kem ina a om ina amah kia hong pai thei phot hi. Ina Topa na a pawlpi ahi zong ina a nasepnate Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai le Sia Dong. Ka to set set deuh sia. Amen. Halleluiah. Amah pen Naypyidaw pan. Naypyidaw ta pan. Ina Pasian thupha hong piaksak ina, Naypyidaw New Life Christian Church. New Life Church. Maw, ama pawlpi pen Pasian ina thupha hong piaksak ina, tuni ciang Pasian ina Naypyidaw a dinga Zomi lakah mi masa pawl hi kha dei ve. Ai na sia. Naypyidaw a ding ina Pasian khaici masa pawl ah ei zong kihel khasak. Amen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Sia Thawn. Ka to bolong. Sia Thawn pen zi nei nai lo deuh hi se ai ve. Hi na Yangon ah Touch International, oh, sorry, Touch International Sia Tuang, Sia Nang Khan Tuang tawh semkhawm ina, Sia Tuangte tutung kihel thei lo ahih manin ah, Sia Tuang ina, ama tang ina, amah hong paisak maw, i mission sia, Sia Tuang, a samsau san pian pen. Tun bel bang a ci diam thei nawn khang ina. Sua Sia Tuang i tanga tuni kihel thei maw. Tua le Sia Kam Tuang zong hehpihna tawh. Hoi, hoi, hoi. Amen. Ei a pa hi mawk ai ve. Halleluiah. Sia Ma Dawl. Hua lamah om. Phamawh kei sia, a sa tom lam bel tam pulak dah ni. Khai le, siapa zong Topan thupha piaksak ina. Buai cih taka buai. Tua ka gensa zong buai zaw. Amen. Sun tawh zan tawh, zana paina, zana totna om ei, suna totna om ei. Penglam vai zen maw. No na dam uh hia ci han sungah han a te hopih zenzen leh. A tutu lam ung e lumlum lam e ci dan a. Mi lum ta leh ama lum lo, mi mu ta leh ama ihmu lo a. A suk leh na to len Malaysia gam a tok ngiat. Pasian in a i siapa zong thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah siamah nungak sitset nih nei lai hang. Amen. Halleluiah. Amen. Nungak no liklek. Amen. Siamah Luan hehpihna tawh hong paito diau lawm. Hi se ve. Aha. Ka lai sai. Mawk chingchiang. Tuni a kizep dan lian pen sermon sak leng sermon khat pha diai ve. Amah puan silh khawng mawk silh lo. Hi lian ahi cianga. Tuni tak peuhmah silh pen sermon sak dih leng sermon khat a cing dih lian. A yang sermon sak nai lo ding. Hi se. Pasian thupha hong piaksak ta hen. Amah zong Pasian thupha hong piaksak in ah ta tampi tak Pasian thupha hong piaksak in kha ta tampi tak nei. Ama sung panin ah, ama khut sung panin ah tan 10 ong tu laitakin zong naupang bangzah? 38 maw? Pasian in ah 38, ta 38 tu kum a dia pia hi maw kai ve. Leu leu lel. A hiang nungak hi. Amen. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ai kha le a tawpna Siamah Man khutbetna tawh. Pasian in ah i Sia Man uh zong thupha hong piaksak in ah tu naupang. Ha? Ta 26 nei. A hiang nungak lai hi. Amen. Pasian thupha hong piaksak in ah Yangon ah, Siamah Luan pen Mawbi ah, Siamah Man pen Suipita maw. Suipita ah hi in ah. Suipita le Laitaya. Lai, a taya tuak hi in ah, nak taya peuhmah ding hi. A taya tata tawh i kizop pen kitaya pah hi lian ahi ve. Amen. Topa'n ah i siate thupha hong piaksak in ah, tuni in ah, Sia Thawn i cihcih pen koi hiam i cih cianga, a mi pen haih nawn lo ding maw? I thungetna, kua Sia Thawn hi peuhmah dih la koi ci dan a, sam kil maw, sam mam maw, mel a koi ci maw cih khat pen. Tua i theih ding maw? Sia Pau, i siapa, Sia Pau maw? Sia Khen, Sia Thawng, ya, Sia Mung Tawng, Sia Dong, Sia Thawn. Sia Kam Sau ci ta le hointe tawng phang khan deuh khak leh. Tawng sak nawn kei ni. Siamah Man. Tuni kihel thei lo Sia Thang San. Sia Thang San pen a tapa hong kihel ding a ci hi in ah, tuni a hong pai pen a val leng, hong leng thei lo in ah, a ticket zong cancel mai ning in ah, hong pai nawn dah mai ning ci in ah, tua Sia Thang San maw, Sia Thang San pen hong kihel thei lo suak hi. In ah amau teng tawh tuni in ah, leitung gambup ah i cihcih pen Pasian in ah i ta, ama nasemte pen leitung gambup ah hong zatsak takpi in ah, Pasian a ding a tuk dong mah, Pasian a ding a hunsap zah dong dong mah in ah, Pasian a tate hong zatsak ahih manin i biak Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. I sia siamahte khatvei khutbetna tawh pahtawi ziahziah lai na hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tu in ah, nupi lam panin ah khuamual ang dawn ding uh bel a ci uh hi in maw. I khuamual ding geih ka bawl sawmsawm uh leh paipai in a vanleng kuan gei dong tung ahi cia, a geih bawl nading mut om thei lo. Tuite pulpit tungah geih bawl mai ni ci hi in ah. Tua nupite in ah, bangte gel in ah mah nupite hun pen ah numeite muak ziahziah dih ni ei le guai. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Halleluiah. Amen, amen. Amen, halleluiah. Inn lamah sa i mat ciang a man pente pakkual hong kioksak hi. Amen. A ciangin ah zuhai pen a gol pen i gaih dong hong kidawnsak hi. Tua pen vaitunna ahi hi. Tuni in ZCA in ah i vaitunna pen paak ahi hi. Ahi zongin ah tawntung kham khuapi tun ciangin ah Pasian Tapa Tuuno mawhpuina ah pawi teng i kham khit ciangin thaman hong piak ciangin ah kham lukhu i khut a ding hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin tuni-a pahtawina pen vantung mite in zong limcisa hi. Tuni-a vaidawnna pen ei vantung mite in ah i vaidawnna zong hong dawnpih hi. Amen. Tua ahih manin ah i siate Khazih adingin ah a kalsuanna uah dangtak hun om ding, gilkial hun om ding, nat hun om ding, sat hun om ding. Himah taleh ei pai lohna, ei tun lohna munah va tungin ei gen theih loh, ei sak theih loh thu le late va sakhia in mi tampite i lamah a ciahpih, i khutte kilenkhawmin a gamlapi ah om mah ta se lehang i nuntakna sung panin ah, i sunglam panin i kizopna, neihsa lamsa sum le pai bek hi loin kha galdona ah kinungthuap in ah i dinkhopna hangin Pasian in amah adingin ah lawhcingin gualzo in amah vang dingin ah a tate thupha hong pia ta hen. Topa in ah i sepna banah picing semsem ding, gualzo semsem dingin, haksatnate ah nawkzo in gualzawhna a la dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Topa in ah hih bangin ah hun pha hong ngahsak, tua hoih Topa in minthanna ngah ta hen. Hih mission conference ah hong puak hong kha tua a nungta Topa in minthanna ngah ta hen. Hih mun ka tun theih nadingin ah hong vaihawm Sia Mungpi, a seppih Sia Lian Bawi, hiah Sia Haute, Sia Mungpite, Sia Kam Tawng zong paksak ni mate. Kithuk kik lah ding e. Upate, denang ding numei makaite, pawlpi mite, hong kikhawm thei lo ZCA pawlpi mite, thu ngetsakte, a leng khinsate, a leng khinsa i siapa Sia Gen Pu a kipan mimal kim tungah Topa in ah a zah 1000 thupha a kinengneng a kitattat thupha tawh na maban uh kicing takin ah hong phungvuhsak ta hen. Ka vekpi un ding thei nawn lo ding ka hih manin ah Kawlgam panin ah hong pai khempeuh lungdam mahmah hi ung. Pak tawh hong dawn, vanleng kuan ah hong dawn, a nuam takin ah aircon khan ah hong lumsak. Ka neng ngei lo uh a lim mahmah anteng nesak. Ko bang Zangkong ah om in ah hun khempeuh thu ngen ta leng ko bang pawlpi sang kah zo lote kum khat ah a tawm pen 10 bang in ah kem in ah, nuai-a-di ciang ah ciahsak zel, summer holiday ciang ciahsak zel hi in ah, takah kem cih zong hi lo. Amau i pilna ding deihsakna tawh kem in ah, amau veng khawng ah sang om lo ciang ah, i thunget, i an nek thunget bek zong Kawlpau hi in ah, i sep i bawl khempeuh Kawlpau hi in. Hih tengah Kawlpi khawng i ciah toh ciang, Khamtung khawng i ciah toh ciang le hih khawng ah i hong pai ciang ei pau tawh phatna le biakpiakna kizang ziahziah in, tui ziahziah hi ung. Halleluiah. Ka vekpi tang un ah lungdamna lianpi hong ko ung cih a masa pen gen nuam ing. A thakin Topa'n thupha hong pia ta hen. Man camera pen a suak mahmah kizah hi in ah, quality zong hoih kim lo. Lungdamna thugenna, zanvaknate mah tawh hih mun khat ah Christmas ka bawlna uh hi in ah, pawlpi nasepna le stick tawh ka bawl uh hong keng ding, a lai tawh ka at uh. Ka nupa hi ung ei. Ka cih pen a stick om lo, Zangkong ah lah om lo, koi tengah om hiam thei lo. Ina, hih teng ka tun ciang phone sungah ka kep teng hong bawl kik hi in ah, a lai zong om kha lo mah tawh. Guitar tum ding khawng om lo te kei zong tum thei vial kai ve. Naupang kem neihnate hin Christmas bawlna, Salam area cih khawng mah tawh tuamtuamte ah lungdamna thugenna. Ko pa ta hi ung ei. Sia Suan, Peter Suan mah tawh hih tengah zong pai ngei ei. Ka naseppih uh. Kum thakin ah retreat ka paina uh, thungen tan lian ah zan khat tam. Christmas ka pai uh tak ciangin ah ka hih theih bang uh satpia, haza, hanawtna cih bangin ah pai in ah lungdamna thu gen ka gen khit uh tak ciangin ah, hawm in ah hih bangin ah lungdamna thu na gen hi uh. Sunday school naupangte. Lungdamna thugenna mun khuate. Mivom Hindu pan hong piangthak pawlpi mi zong nei hi uh. Mivom mikang. Amen. Bawngleng tawh zong lungdamna thu na gen ung ei. Tua teng ai diam, hei. Lungdam ei leh. A kicing man bel, phone sungah kong kep teng hi na, ka video clip pen hong keng kha lo ka hih manin ah. Tua i muh dan mah hi na, hih i muh dan man, maban teng mah ciah leng a zom ding hi. Halleluiah. Thungetna hong phawk un. Zangkong Kawlgam ah Pasian nasep cih pen thungetna nong phawk ding uh ah, pawlpi in ah a zai mahmah huang khawng nei in ah biakpiakna nuamtakin bawl leng nuam ding hi. Tua hi leng kidengdeng lo ding, hong kicomplain lo ding. Hi in ah pawlpi in ah Zangkong ah om nai lo, ka vision uh ah ka nupa tutung November kha in ah i vision suai ding a cih ka nupa un ka suai uh a. Pawlpi biakinn compound lian mahmah khat le thungetna lian mahmah khat siapate nupa in ah Naypyidaw tentan hong piak a kipan in ah ka suai uh a, tua zong a sawt lo in Topa'n hong pia ding hi. Halleluiah. Tua bang teng sem to in ah thungetna hong phawk leu cin cih tua hong gen nuam ing. Tua banah, mani nga cing lai a. Zan ama. Pawlpi, a diakdiak in ah Kawlte sawm le pawlpi phut a kipan ei mi ahi lo Kawlte pen a piangthak tampi tak om a, a hiang ka muante bek, kum khat bang, kum nih bang disciple ka bawl khit tak ciangin ah ka tuiphum a, 17 bang Topa'n hong phumsak ta hi. Halleluiah. Kawlgam bup AG in zong 2015 in ah ordain hong pia in ah, tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi in ah, hih bang ci dia, tuiphumna ko pawlpi ah record nei in ah, Facebook khawng ah ten lo in ah, mi zong man zaihsak lo hi. Hong kicomplain thei ahih manin ah, pawlpi fa lak bek kem ung a, ahi zongin ah, a sayan in bel Kawlte 17 bang, a piangthak tampite lakah, kician zaw deuh 17 bang na tuiphum ta hi ung cih zong hong gen nuam ing. Maban ah tampi tak sep ding om a, veng le pam ah, a diakdiak in ah Kawlte lak ah teng om ka hih manun ah, omdan khawldan, nasep zia a thak a hoih pen Topa'n gualzawhpih nading le ma pangkhawm a i lawhcin nading, i lawhcinsate mazom a, a lawhcing to semsem ni. Na thungetnate uh hong khiam kei un. A kizom in ah thungen khawm ni, ma pang khawm ni. Lungdam mahmah hi ung. I kizopna hangin ah ko angtang hi ung. Topa'n thupha hong pia in ah, na thungetna gate uh Topa'n hong mutsak hi cih ka paipaina uh zong ka teci panna uh hi a, zong pang lai ding hi ung. Halleluiah. Pawlpi siate, makaite, pawlpi mi khempeuh tungah lungdamna lianpi hong ko ung. Lungdam mahmah ung cih lo siah gen ding om lo hi. Lungdam ngiat ung, tutung pen hampha ngiat ung, hih bangin ah, nong bawlnate uh lungdam ung cih tua teng, hong gawm khawm ning ei. Maban zom lai ni, halleluiah. Khatvei la, i vekpi in ah awng in ah, i nasepna hoihte zom to ding hi hang. Deihtakin ah thum vei ci dih ne la guai. I nasepna hoihte zom to ding hi hang. I nasepna hoihte zom to ding hi hang. I nasepna hoihte zom to ding hi hang. Lungdam ei. Samuel masa a lian 2 a neu 7na sungah, Topa in zawngsak a, Topa in zawngsakin hausak a, niamkhia sukin sangtosak hi. Halleluiah. Halleluiah. A zawng mite leivui panin ah phongto a, a cimawh mite lungkhamna panin ah phongto hi. Halleluiah. Miliante tawh tukhawmsakin pahtawina a pia hi. I biak Pasian minthang ta hen. In video file bel hon, video file hi kei in ah, kei a bel man hon khat in ah na en ziau un la, no le no in hih pen tua hi, tua hi cih no i lungsim pan na na khensat un cih hong theisak masa ing. In ah tuni hih report ka piak ni pen nakpi takin zan nitak in thu ngen in ah, hong kizindonate nuamsa lua, ko bang aircon nak vot mahmah in ah, Kawlgam ah hih dan a aircon vot ding haksa e. Zingsang ka thawh ciang ka gong na nak nat lua mahmah in deihtaka thu ngen in ah, hiah siate kiangah zong gen in ah, zatang zong nei in ah, tuni in Topan hih praise and worship hun sungah hong damsak ahih mah i biak Pasian minthang ta hen. Halleluiah. In ah, ko kiangah Sia Peter Mangpu a thei zong om ni sun hong pai hun hong zat lai in ah, ko pen hong kimeihset ciangin ah, ka kimeihset uh ciangin ah, hih pen tua i nau hi, tua i u hi, tua i pa hi cih dan kimeihset ci e. Hih lai-ah Sia Kam Tawng dan in maw. Sia Kam Tawng bel a tai thei lo hi ei mun khempeuh ah. Doctor Gin Khan Khual nau hi ing cih dan a. In, bang hang hiam cih ko min ci leng kithei lo ci e. Tunin kei hong kimeihset ding ciang, kei min lah kuaman hong thei kei nuteh. Kei tua i nau hi ci leng lah hong thei kei nuteh. Ahi hangin ah tuni hong kimeihset nuam i biak Pasian minthang ta hen. In, ka min pen tampi a ne, David Dong Khan Kap ci-in ko hiah, Sia Peter Lian Bawi tawh ka sangkah lai in ah, tan 10 ka sin laitak in ah ka min mai-ah Lai Siangtho min khat deih ing, lawm nang hong tel sin aw, nang RC na hih ciangin ah min, Lai Siangtho min tel siam ni teh ka cih leh amah bel RC mah in om in ah David ci ni ci-in tua kipan hih min tang suak. In, hih lai zong Sia Dong hong ci zong om, Sia Kap hong ci zong om, maw taw, Sia David hong ci zong om e. Nong lawh bangbang uh hi ta hen ci-in ah a thukim pahpah lel ing. In, Pasian thupha tawh maw taw, hih Naypyidaw ah New Life Church in ah ko mission na kipan in ah, mi zong tam thei mahmah lo, pung thei mahmah lo. In ahi hanga hih ZCA, Zomi Christian Assembly pawlpi pan hih banga nong zopna uh, nong itna uh ka ngaihsut ciang Topa hong lapsangsakna hi ci-in ah tuni a masa in lungdam hong ko nuam ing. Halleluiah. In, siate tawh hiah Sia Mung ahi zong, Sia Peter Lian Bawi ahi zong, Sia Hau ahi zong, hih lai-ah Sia David ahi zong ka kimuh cianga amau lam pan hong gen theih zel khat bang hiam cih leh, ko lam pan kong piakna uh pen cihtak lo ahih ciangin ah nakpi takin zong hong gen ngam lo hi ing ci e. Ahi hang kei i ka personal i ngaihsutna ngiat ah bang hiam cih leh, a cihtak, a cihtak lo hi lo in ah, hihte pen a pungsak thei pen Jesu a pia hi uh teh. Halleluiah. No lam pan zong cihtak sa lo mai thei ding, ahi hang ko kiang hong tun ciang na cihtak mahmah mawk ahi ve. A kikal ah Jesu in pungsak hi. Kei bang um ngiat e, hih ZCA te hong piak pen Jesu in pungsak ding a, mawtaw kisap leh mawtaw, kisam hong sak leh mawtaw hong leisak zo ding. Tai-inn kisam a sak leh tai-inn hong leisak zo ding. Biakinn kisam a sak leh biakinn hong leisak zo ding. Ka cihnopna hih lai pana no a tua man lian ding hong khak ding cihna hi lo hi. Pek khat pen tengtul a pungsak thei i Topa Jesu hi. Nong zopna uh pen nakpi takin lungdam, kei a pan pen Kawlgam pana ka khatvei pusuahna hi mawk ahih cianga, aw Topa nangma nong itna pen hih za lian zen hi maw cih maw taw, tuni hih a sum a paite sangin ah ka hamphatna, ka thupha, kha thupha, taksa thupha ka ngahna pen nakpi takin tam hi. Hih lai munah ci leng, ZCA pana om sia teng tawh innkuan khat unau sanggam ka bat banah pawlpi mi teng tawh zong innkuan khat a om thei. Halleluiah. Bengthap lo in Pasian in bonus hong pia lai in tua tungtawn ah hiah Doctor James Papu te nupa tawh zong kithuah kha thei maw taw. Kilamet vet lo maw taw, i lungsim ah zong gelkhak lo, kei bang hih lai sung pana sim zel in ah, Doctor Hau Za Cin, Phui Tong Lim cih a lai a gelhte sim zel e. In kilamet khak loh pia hih lai Topan bonus tawh kimusak leuleu. Halleluiah. Sianu maw taw Singapore pana ei mi lak pana nurse lakah Topa mizat mahmah, Topa it mahmah tawh amaute nupa tawh kimusak bek lo hi lo. Dena Sia Kam Tawngte gen, Sia Mungte gen maw taw special dinna khawng hong nei khawmsak, hong kimaingatsak i biak Pasian minthang ta hen. Tua pen na tuh khai ciuh tunin Topan hong ngasak ahi hi kei tungah. Halleluiah. Ina Naypyidaw ah tomvei khat, minute 1 khawng gen lai ningin. Ko bel hih New Life Church ko hih theih zah tawh Pasian nasepna kipan ina pawlpi mi zong tua za, tua za hi, tua za hi cih zong om lo, kikhawm teng kikhawm hi le. Tuni nong kikhop le tuni ka member uh hi teh a ci pahte hi ung. In nai khat nong kikhop a, nai khat pen New Life pawlpi member in tu laitak bang Pasian thupha tawh Japan te khat bang hong kikhawm den in citak mahmah e. In a hun zong man lianlian e maw. In tua dan a Topan a hun zong hong puak in ah ko Naypyidaw om Zomi pen mi 300 val kipha in ah, bangbang hileh Naypyidaw pen Zomite tenna khuapi in la lian ni in, nidang ciangin ah EMP ten Naypyidaw panin ah vote, mawtaw MP dingin vote a lak theih dingin ah thu ngen ni a ci hi ung, thungetna hong phawkpih ung. Halleluiah. In Pasian thupha tawh Naypyidaw ah a teng lian, mawtaw a teng lian lo kumpi nasemte thei, a teng lian ah Topan thupha hong pia in ah kiphasakna le kiselhna hi lo in ah, inn sap kul lo, mawtaw Naypyidaw i a khualai zang lian, ko lamte pau le tathi yakuat a cihna mihaute tenna a laizang lian ah Topan inn le lo teng pia in ah, tua lai munah ko huang tawh om in ah, tua lai munah Pasian min zong tua lai munah phat, tua lai munah ko innkuan zong teng pah lian ah Zomite lakah inn a nei masa penpen Topan hong koih hi. Halleluiah. Topa ko bek hi kei, hih Zomite inn Naypyidaw ah inn mun hong lei nadingin hong sawl in cin ka thungetna uh hi. Dr. J.M. Pau Pun a lai-atna khatah Five Tigers kici gamte hong lut dinga, leitang in man hong nei ding hi, na om omna vuah leitang na na lei un ci mawk a ciah kei bang bel Jesu min tawh kipsak pah lian e. Leitang eka 1 zang lo khuapi tawh kimat lei pah lian. Halleluiah. I biak Pasian minthanna hi zaw ta hen. In ko tua lai-ah Zomi innkuan Naypyidaw kipawlna om in ah tua lai-ah cinna hi lo in ah, kei bang, ko sing om lohna gua kizang, gua om lohna gamsai kizang mawtaw, ei Zomite paunak in hin. Naypyidaw pen a sing zong om ei, a gua zong om ei, a gamsai zong om ei, a hiang kumpi nasem vive ciah. Zingsang nai 8 zum a ka uh pen nitak nai 9, nai 10 ah inn ciah pan mawk a ciah, a hun om lo a ciang a. Cing leng, cing kei leng, sia nang hun ngah pen nai ciangin ah nang, bangbang hileh cin pilla siama kiseh lo in ah tavuan kipiak a, kisawl a, kisawl in ah nang Naypyidaw Zomi innkuan hong makaih inla, secretary hong sem in cin ah tun ka sep zawh kum 5 hi in ah, kum 5 sungin, ko bel kitel cihte zong omsak mel lo e, tavuan kipia hi mawk a ciah maw. Kum 5 sungin khuado thum vei bawl in ah, a thum veina khuado hi in ah, tua kong lak pen tu kung a nunung pen ah hotel ah nasiatakin bawl in ah, i mipite, i mipilte, wuncite, duhchoh cih khawng mawtaw, DDG, DG, Deputy Director, Director General cihte khawng kimang dikdek in ah, ei mi a pil teng omna hi mawk a ciang a, tua lai munah nasiatakin ah Topa min phat ziahziah hi ung. Halleluiah. Tua hong kilak pen, no zong thei nte ka innkuanpih, ka mentami nu hi. In, a melhoih penpen ding mah a ka tel hi in zong melhoih pah hi maw. In, khuado committee sungna khawng na neihsak le uh cin a melhoih penpen zong kei hi pah lel ning in. In Topan thupha hong pia in ah pilna siamna cinna nei lo. Dena ka sim Pasian kammal mawtaw. Topa David in ah, Samuel nihna lian 7 a neu 18na sungah Topa kei nong phawk tham lel dingin. Kei in kua hi a, ka innkuanpihte in kua hi lel ahi hiam? Halleluiah. Sia David pen tua i nau hi, tua i pa hi, tua i u hi cih ding zong om lo. Sia David pen kua hiam cih ding zong om lo napi in Topan hong phawk hi. I biak Pasian minthang ta hen, ka lungdam. Halleluiah. A masa penpen in a Pasian minthang ta hen. Kei ka min pen Thang Za Thawng, na Sia Thawng kici na. Ka zi zong tutung, kua ka lawmte pa het lo napi in kei, ka zi tawh khawsang pia visa ngah dih dih ung na lamdang pi khai. Nong hehpihna tawh ka zi zong ding dih ve, nong hehpihna. Nu nuam, cing khan nuam hi. Koi le, nong thungetsaknate uh. Tua pai mang. ZCA tawh i kizop theihna khat hong gen masa ning. Kei pen GTP mission ah, evangelist le intercessor, kum 10 val a na sem. Tua laitak Kha Siangtho in ah na lu phum ning na cihna Naga minamte kiang kuankhia hong ci mawk. Tua tak cianga kuankhia dinga kisa, a hiang kuankhia nuam lo. Tua le ka zum uh, kumpite in hong khak lian. Tua le thu kei tawh kisai lopi, thu kei lu tunga hong tu ding hi ta maw. Topa pai mah ning, pai mah ning, pai mah ning ci saisai na. Tua le, GTP mission pana lasa meh a khuan te ni na, kum 2005 September kha ni 2 ni na, lasa meh khuan lai na. Tua le inn ah om in, kei zong mission vei lua ka hih cianga, ka inn uah, house church khat pan ni ci ka innkuante si yung ina ka pawlpi min ding uh pen Kha Siangtho pawlpi a ci deuh ka te. Kha thu pen nak ut lua ing. Tua ahih manin Kha Siangtho pawlpi ci a hiang thu ngen ngen haksa lua, sponsor a om nawn lo haksa lua ina, kei thunget sang ka zi thunget, ka tate a neu bilbel a ngol tegel tawh thu a na nget an a na tan dungzui ina kua tawh ka nek ding ka dawn ding uh kua tawh hong kizom kha hiam cih leh Sia Ngen Pu ina kei phone hong set e. Sia Ngen Pu pen Zangkong ah sang kah laitak a ka thunget saksak hi ina a zi ding a lungman takte Sia cin phone set in a zi ding zong kei kiang pana confirm hong pai e ta ve. Tua leh aman Kawlngam ah tua dan deih veng ina nang na hi thei dia ci, aw Sia, kei tua dan ina a hi thei ding hi keng cia ka nial leh ka zite thungetna Topan hong dawng ina kum 2013, January kha 28 ni cianga nang hong ci ung pawlpi ina 50,000 tawh hong spon nung hong ci. Lamdang sa e, lamdang sa ka innkuan a kap zawzen ina thu ngen lungdam ko. Tua leh a sawt lo a Lun Buah tawh ma, Nu Lun Buah mah hi mate. Tua ina sum hong khak kheukheu e, sum hong khak kheukheu e. Tawlkhatte kipia nawn lo ding cih dan khat khawng hi hong hi ina, tua khit tak cianga Peter Lian Bawi tawh kizom tawh kikahai dan veve pen ZCA pawlpi kem pen Peter Lian Bawi a sapa hi leuleu ka te kahai dan. Tua sungah nong thungetsakna le nong piakkhiatna dungzui ina kei pen a thai pen ngah lo napi ing Kawlngam bup, Kawlngam bup tai le pyine 14 omna lakah Kaya pyine tung lo, Mon pyine tung zo lo, Irrawaddy tai tua teng thum tung zo lo hi. Tua lakah tuni siapa tentan piak bangah a kihong, a kihongte tawh Kha Siangtho hong sukha a, kei pen thungetna lamah a hatsi Kha Siangtho theihsakna tawh hi cia en in Kawlte pen biden a ut ngiat ahih man khat a piangsa thu pholak lian leng hong sih khu pah lian hi ve. Kawlte a dik dan maw. Ahi hang kihong lo ahi ciang lumu zi ya ba dai zi hong ci ba dai ci a nung ciang ba hong zui nawn mahmah lo ve. Tua lakah Kawlngam sungah minam 135te omna lakah kei tungtawn a ka sukkhakte lakah a haksa penpen Siante, Zakhaite, Kawlte, tua minam thumte pen lungvah lungvah a kikhel zo lo hi. Tua manin ah nong thungetsakna uh pen 13 kumah lungdamna thu tampi tak ka ngenna lakah 19 ngupna kitel a, 92 kamtuam ngah hi. Tua le kum 2014 kum in ah 489 ngupna huan khan in ah 409 in ah kamtuam ngah hi. 15 kum in ah kua bek mah in ngupna huan khan in ah 169 kamtuam ngah hi. 16 kum in ah 50 bek in ah ngupna huan khan in ah 105 in ah kamtuam ngah hi. 17 kum pen 181 in ah ngupna ngah in ah 114 in ah kamtuam ngah hi, Kha Siangtho baptisena ngah hi. Tua le thungen mi ka hih bangmah Kha Siangtho hong sawl in ah Kawlngam a ding pen a haksat dan, a haksat dan pen ngen dan a tuamtuam kingen mah ta leh, tu laitak ka laisim pen bang hiam cih leh, Bogyoke Maung Tan Shwe te, Bogyoke Maung, tua Tan Shwe ma a ten a dawi biak a zataya cina laibu teng sim ing. Amau pen dawi vangliatna tawh lian a, aana kip dingin a tua lian hi in ah, Naypyidaw ah ka nupa Khangal Do ka va pai uh leh, zo hung ka cih leh a nung ciangah kei pen accident a hong hih zia. Amau bang a ulan tawh na sem in ah, 969 te tawh na sem. Khangam sung mu pahpah kua thunget hat hiam ci. Tua mah hong su pahpah. Pasian mizat a minthang pian om leh kha tawh hong su pahpah e. Tua hi in ah thu nong nget ding uh a, nong nget na sak na sa uh pen lungdam mahmah ung. Kawlngam a uk khanin teng Khangal nong dopih ding uh Jesu min tawh hong cial nuam hi ing. Tua mah kum 2004 lai in ah, Kawlngam a duanzimu Khin Nyunt in ah Buddha Bata khawmpi, leitung bup Buddha Bata khawmpi sam a tua sungah leitung bup a khanin teng Kawlngam ah a om ding a sap ahi ta zen ta ve. Tua hi in ah tua teng mah tawh mah khangal kido in kikuan napi in ah hong um ding bang khat hi napi in ah nungkik pahpah zel hi in ah. Tua kha ciat khat. Ciat nih den a ka ngen mah bangin ah auhlan ni tawh vive hong bawl pahpah hi manin ah kilem ding i khantoh ding zong, a siate khat le khat, pawlpi khat le khat i kilem ding zong a kikuai ding a tua khangam sungah hong bawl pahpah uh hi. Maw tua dan, tua pen khangal nong do mahmah ding le hi thei leh ni 40 bang antang mi tampi tak ngam pua pan hong om leh cih ngam sung pan thu ngen leng pen amau zong hong tel kha veve i ciang hong su pahpah uh e maw. Cih dan hi in ah tua pen Jesu min tawh hong cial nuam hing. Hi in ah nong thungetpihna le nong spon piaknate hang in ah lungdam thu hong ko ung tun zong ka hun kicing lo tung leng, Humlen le Lisimiu na mun nga crusade bawl ding a, a tawpna penpen ah prophetic seminar Humlen ah bawl ding hi. Tua pan ka ciah ciang Sian ngam, pawlpi om vetvet lo na munah tua ah lungdamna thu ngen ding khuata ah. Hi in ah kei pen kei tung lian pan a pawlpi piang om lo napi in ka siksikna a nungah pawlpi piang lianlian e. Tua nong thungetpihnate uh maw, bangzah tan ah midik thungetna in ah vangliatna nei in ah deihna ngah thei a cih mah bangin ah note Jesu sisan hang a midikte in ah thu hong ngen le uh cin i Kawlngam a sawt lo a kikhel ding hi cih pen lam en ing zong um ing zong nong piak nasa nong vei nasa uh i ngam na it nasa uh mah hong khia kei un la ni 44 a nong tang un cih pen thungetna tawh hong cial nuam hi. Tua pan bang sep ding hong kibang khat ta hiam cih leh, ka cian nupite khat a sumbawl hong min thei mahmah lo thunget hong cial in ah tua leh ngah thei mahmah lo kum khat bang ka thunget khit takte hong pai mai in, kei dutaih suai nuai puai bawl ni cin. Tua leh dutaih suai nuai puai bawl in ah ngupna thu ngen in ah kamtuam hong ngah kha, baptisena hong ngah in ah tua khit takte vision hong mu pah e. Tua khitte bang le bang le ka sumbawlpihte tuate kiang ngupna thu i ngen ding hong ci ta. Tua pen ngam nuai mite ve. Ngam nuai mite hi in ah tua lak ngam lak, mual lak ken lak a kipai ding hi ciang thungetna tawh nong neihsak ding uh Jesu min tawh hong cial sawnsawn in nong piak nasate uh na thunget nasate uh a ngah ni khat ni ciang mu taktak ding hi uh teh cih, ka teci pen i Pasian hi cih teci hong pang nuam in mimal Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Lungdam mahmah ing. Note tawh hih bangin hun khawm, hun pha, hun hoih hong gelsak Topa tungah lungdam ing. Ka lunggulh mahmah khat um e. Joshua hong thokik dih in ah, ni aw na khawl aw, kha aw na khawl aw, nai aw na pai nawn kei aw ci vat leh ut tak ing e. In ah, dena siapa hong gensa mah bangin ah, Zangkong ah Touch International Church pawlpi ka kipat zo pen tun kum 5 a pha ding hi ta, June 22 ni ciang kum 5 a pha ding hi ta in ah, hih kum 4 val sung tengah sep theih bang sem kawikawi, sem kawikawi, a hong min zaw deuh, gualzawhna a kimu zaw deuh, result a hoih zaw deuhte, zomsuak pawlkhatte nusia cih dan in ah, ka na kalsuan uh a, tua ciangin ah Sia Tuang in zong hiah ZCA pawlpi tungah lungdam nung na kohsak in, hizah i Sia Gen Pu tawh ko bel kizin ni peuhmah ung ci e. Sia Gen Pu a um nawn loh ciangin zong, ama um nawn loh hangin ah hiah sia a zomtote in zong kizopna ung tatsat tuan lo in ah, hih bangin ah ung zopsuaknate uh pawlpi tungah lungdam kohsak in ung ci tangtang hi. Tulaitak pen ko pawlpi ah minister nga um in ah, Sia Tuangte nupa tawh, kei tawh, ka lawmte nih tawh maw. In ah tulaitak ka pawlpi uh hiah seihkan ta la na hi. Ka ministry teng ung gen mai ning e. KFC ci in ah, Kids for Christ ci in ah, Tawngdagong ah ministry khat na nei ung a. Tu teng ah Pasian in lawhcinna ang pia in Christmas, hih naupangte Christmas khawng va bawlpih zel, gupkhiatna thu khawng va gen khawm thei zel hi ung. Hih pen ah Sunday service hi. Sunday service zingsang nai 10 panin ah 12 Kawl hun nei in ah nitak nai 3 pan nai 5 Mang hun nei ung in ah zingsang 12 ka man khit uh ciang un ah ang kikhawm teng tawh, sia teng, minister teng tawh group kikhen in ah tuni bang tha ngah na hiam, thungetna ah bang helsak ding kei vuam ci in ah amau hong kikhawm mi teng tawh thu kikupkhopna, thungetsakna nei khawm thei zel hi ung. Tua khit ciangin ah ko khatvei a siapa hong gen mah bangin event based evangelism ci-in ah mi thu um lo mite lunggulh theih ding pawi khawng phuak tawm e, Friendship Sunday cih khawng a om hi lo in ah ko phuak tawm lel in ah, kha nih ah khatvei kaltawpna ta ah hi in ah pawlpi member-te kiangah na nasepna uh a, na sangkahna uh a thu um lo mite mi nih mi thum ta hong tonpih un ci-in ah sam in ah, tu ciangin ah amah hong tonpih in ah late khawng zong hih kha pai lo in ah bang la khawng sa kei vuam cih leh hih tha kipiakna la maw taw, tute khawng sa in ah, tu khit ciangin ah la kidemna khawng bawl khit ciang nek khawm tuamtuam hih a toh khawng cih khawng ahi zong Friendship Sunday cih khawng phuak tawm bawl tawm, tu khit ciang pre-Valentine's Day cih zong na bawl in ah Bandula Pancian hi hi ung. Tu khit ciangin ah Touch Education Corner ci-in ah computer, tu khit ciang basics English speaking class nei in ah Pasian in hih ka kipat zo zong kum 3 a cing ding hi ta hi. Pasian lawhcingsak in hih tungtawn in ah mi 300 bang Pasian thu a thei nai lo mi 300 bang in ah Pasian gupkhiatna thu za uh hi. Seminar ci-in ah kum khat in nih vei thum vei ta bang seminar nei zel in, life value seminar, tu khit ciangin ah hotel and restaurant interview skills, nasep i sep uh ciangin ah interview ciang bangteng kisam ding a, ei lam pan bangteng kiging ding cih khawng thu um lo mite lunggulh ding na teng pen pawlpi in ah offer piak sawm e. Tu tungtawn ah amau i lunggulhna khat i piakna tungtawn amau i kisap khat en pen ah pia kik ding cih khat, ngahsak ding cih khat ko i ngimna hi. In tu khit ciang project management cih khawng maw hiah, ko bel a pia hi lo in ah gamdang pan, Singapore pan, Malaysia pan mission team hong pai om ciangin ah amaute piasak. Khit ciang reading club ci-in ah hih Running with Giants hi over. Hih laibute pawlkhat simkhawm in ah kha pai lo khol lo. Hih leitung thu um lo mite in zong a sin theih ding uh thu maw cihte pawlkhat sinkhawm hi ung. Khit ciang sport ministry zong nei in ah, hih tungtawnin sport ministry a lung i bangci ding ta, Pasian thu, Buddhist ahi hanga sport a lunggulhte zolna dia sport ministry na zang hi ung. Tu khit ciang i Dalah lam le khuasung lam paina tembaw tungah zong Christmas, pre-Christmas in ah pawi khat na zang thei hi ung. Hih tengah pen pre-Valentine's Day, Pasian pen itna hi cih bulphuh in ah Valentine's ni, Valentine's a tun ma in ah hih bangin ah na zang thei hi ung. December nungkha, December 15 ni a, nungkha hi lo, nungkum December 15 ni a zong pawi khat na bawl thei in ah, thu um lo mite mah sam, cawngia, cawngia sa bang hoih sitset a bawl, 10,000 bang hi ka bawl uh, 10,000 bang bus station a pai, hawm ngekngek, hawm ngekngek, mi bangzah hong pai ding, upmawh, mi 80 hong pai ding cih khawng upmawh sat pong e. Tua in ah amau hong pai ciangah gupkhiatna thu deihtak a gen cih bang sep theih, sepmawh, nilan zongin a kisem hi mai in. Tena kong gen Kids for Christ hi. Tua khit ciangin Christmas ni pen ah park ah i Pitu Him pen ah bawl in ah, bora sawng a um maw, bora sawng a um, tan 5 pan tan 8, tan 10 dong, bora sawng a umte sam, khit ciang park huan a hong pai mite pawlkhat, zol kim le pam a umte zol, gupkhiatna thu genpih, kimawlpih, tua khit cianga la khawng sakpih, nek le dawn zong a kisam bang sik cih bang in ah na na sem hi ung. Kumthak ni, kumthak ni pen zan 12 dong ngak in ah, thu ngen in pawlpi a ding ah, tukum a ding ah Pasian in bang vision pia hiam cih ki-ap nget, bang ci kalsuan leng Pasian ei a ding ah gualzawhna hong pia ding hiam cih bang in ah, thu ngen in ki-ap hi ung, kumthak tun simin. Church retreat, pawlpi zong retreat khat vei na sem lo leng kitawl e. Tua ciang ciangtang hong va pai zel ci dan maw. Hihte bel tua zah ci phon ni lo. Lungdam e. In ah, hun kicing lo ahih manin, a diakdiak in ah tuni pen kei hampha kisa ngiat ing. Hih tengah kong kihel theihna maw, a taktak kei hi lo in ah, Sia Tuang dih hong pai dih hi in ah, vai tuamtuam amah hong pai theih lohna hangin kei va pai in ci in ah kha khat bang hong genkholhsa hi in ah. Ken bang hih tengah ZCA ko thu ka nget simun, ni nga ni, ni nih ni, ni thum ni, zingsang nai 6 pan nai 7 thungetna nei ding, dawn prayer. Tua khit ciangin ah ni nga ni, Sani ni, Sunday kikhop ma thu ngen den ZCA pawlpite Hong huh ngeite, hong huh laitakte teng, tua laitaka hong huh nawn lo pawlpi sagih khawng om ei ve. Hong huh ngei tawh, hong huh nawn lo tawh, hong huh laitak tawh. A min teng lo suk ngekngek, ZCA bang, lo den kei, lo den kei, thu hong kingetsak den. A kua teng hiam cih zong kong thei peuhmah lo. Kong tun cianga ka theih bek a hiam aw, kong cia kong en et leh ka theih khat zong om mahmah lo. Ina, ahi zongina, note i nong piakkhakna uh tungtawnin maw tawh, eite kizom thei a. Ka sangkah lai-inah mission professor pan bang ci hiam cih leh, mission na pai dih cianginah fundraising na hih ciang mite inah, aw, sum pia zo lo ih ciangin thungetna tawh hong kihel ning ci kha dih hi ci. Ahi zongin sum taktak tawh hong pia khate bekin thu hong ngetsak dih hi ing ci. Inah tam tawm ci kei ni, kizom inah, na kizopna sum omna i lungsim om hi cih mah bangin nong piakkhiatna uh tungtawnin note in thu hong ngetsak na hih manun pawlpi hi ciang kalsuan zo hi ung. Tua khit cianginah pawlpi in ko pastor, Pastor Tuang pen khasum pia zo lo, ko i dinmun maw, pawlpi dinmun kineu lai, kinaupang lai mahmah hih maninah, khasum kipia zo lo hi mah taleh hih tengah ZCA pawlpi in ko Touch International Church pawlpi tangin tavuan laksakin ka siapa uh khasum piaksak hi uh teh cih zong lungdam ko sawn hi. Topan mailam hunah amah i thukimna om leh hong zopsak lai ta un cinah hih pan hanthawn hi ing ei, ka lungdam. Tuninah hih banginah pahtawina nasiapi tak hih lai paninah, ZCA pawlpi zanginah Topan nasiapi tak hih lai-ah leivui pan hong pai ka hi hi. Halleluiah. Tua kimu inn pen 2007 kuminah, Mungdai in mut vawksakinah Zia sungah um, ko teng innkuan hinah, hih lai sungah mihing 67 mata cih dan. Tua sungah hih naupangte, ka kep pen bang huna kipan hiam cih leh, 2003 kum Kanpetlet ah missionary ka paina pana kipan hi. Topa nong a miat inah kum 5, kum 5 pha inah kum 5 a pha naupang khat ding thei nai lo inah nasiapi takinah a gil lianpi hong pha tua pen pua kawm inah, thungen ding khawng kisamin tai 40 khawng a pai kawikawi tua bang inah, naupang khat tawh kipan inah tua tawh kiciah khit ciang inah tua naupang pen hong kipuak kikin Zangkong ka tun ciang inah tua naupang zui inah Kanpetlet pan inah mihing 11, naupang hong kipuak suk inah tua Zangkong a kei khualzin hi inah ka nau David Kham kiangah a tung hi inah kei zin tung nu inah AD 11 nei inah. Halleluiah. A Zangkong a tangah sang pan inah, a kisat niknek li in hong zuan lai inah zingsang ka inntek pan bel koi bang nang kong zin nei pen liai luai ngin hong cin a lui za amah dong kahpih zel inah ka nau in halleluiah. A tua bang inah naupang a kipan hi inah tua naupangte tuni inah Topan naupang kepsa teng, 2003 kam pan kipan tu ciang dong inah 79 hong kemsak inah tua sungah halleluiah. Tua naupang kepte pen a zawng sangkah zo ngiat lo. Tua tak ciang nu le pa a nei vet lo pawlkhat. Tua tak ciang nu le pa nei in a kikhen pawlkhat. Pawlkhat ciang, tua ciang pawlkhatte ciang inah, haksatna a tuatuam tuak inah galtai inah hong pai cih. Tua bang naupang na kem kha ing cih. Tua tak ciang inah hih naupangte pen, tu laitak a beisa hun sungah kipan kipan inah tu ciang dong inah, naupangte bangzah inah, buaih ngah khin hiam cih leh BTh buaih ngah pen sagih om inah, kumpi sang siamah a sem lian pen Kanpetlet missionary ka sepna munah kei eh hong khante tua pai tanu in tu laitak inah tua laitak san mun mah sangsia a suzah sangsia sem hi. Sangsia mah khat um inah nurse mah sia mah pen li in hong ngah khin inah, tua tak ciang inah, Mendatte khat ka kep pen, ka pute khat in it lo mahmah hi inah za America sang kahsak a kha gua man khin inah tun Mendat ah Mako pai in tawh a nu vak thei inah om ta hi. Tua tak ciang inah, sum a zong bekbek ka naupangte ka kep zaw sa naupangte 20 om inah tu laitak inah sum zong a zong thei nai lo. An vak. ZCA pawlpi ten khasima sum nong khak uh. Amen. Khom zo nai lo lai hi lai za thangtate ziah taka dimboite kinawh vau, kinawh vau, ko an den um ta lo sum khak. lai tua bang hi in amau zong kihta in maw. Amen. Tong kei in nong kinawh kei uh leh ziah lai zah ci kei. Leibat ten sik tai ta hi thei lo in ah bangbang hi leh cin amau zong ong khak cial in ah tua cianga tua banga vai kiding to pen tu tung kong pai pen maw, leiba nei lo a hong pai. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ko hi ka naupang ke pen ken grace cina heh, Jesu daw hehpihna cina tua tak ka kalsunpih pen hun khat ciangin ah ka nau David Kham maw ong pai vingveng in ah Topan hopih cina na naupang kepna pen Olive naupang kepna kici ding hi cina a min phuakin hong pai hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua tak ciangin ah hi naupang kepna tawh kisai in ah masa bang hiam cih leh, ka ni, ka thubulphuh a thi peuh cian ciat ci ni maw, tua pen bang hiam cih leh Paunak a lian 22na, a neu 6na in ah bang cian ciat, naupang khat a neu lai-in lampi man tawn thak lecin a teek dongin lam pial nawn lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangin ah hih naupangte hih bangin ah, Topa ka lungsim sungah kei pen tangah ngei lo in ah Pasian huhna tawh ka pa pen zan mah si. Ka nu zong tua bangin ah hihte ka kip zani lian ni 20 lian in ah ka tano kep masak pen sung panin ah khat mengala a song hi a, pasal a nei hi in ah, ahi zong amah ka kensak ding bangmah nei lo in ah, no kong ciah ciang maw, nang let phuai ding, bilbah hong puak ding hi ngei ci-in ah khitui tawh hong paisuak ahi hi. Tua ka nau kep pen bang hangin ah ka khitui luang hiam cih leh, a pasal neihna munah a dinpih ding om lo in ah, a pa dingin ka u, ka pianna ka u lian in ah a zi, a nu dingin tua bangin ah dingsak in ah pasal a na nei ding hi a. Tua pasal neihna sungah kei om kha thei lo in ah, ka om khak thei lo hang lungdamna ahih manin ah, tua bangin ka om om del hi. Tua ciangin ah zani in ah hih ka hapi lai a tamsa khat pen tang khat hong kia in ah tua hatang pen na ciahpih ding hi. Tua tak ciangin ah, hih nasepna, Topa i nasepna sungah, tau naupangte nasepnate sungah, ka takepte pen bang hiam cih leh, a khua pen, a khua in ah hong gen ding hi. Thungetna sungah na pang un. Hih naupangte pen, ka pattahna a thubulpi in bang hiam cih leh, makai a suah nading leh tu laitak a haksatna khempeuh mangngilh a, halleluiah, makai lianpi suak a. Tua tak ciang hih naupangte pen bangci dan in ah Topa in ah hong panpih tahsak hiam cih leh, Topa a theih nading leh a zahtak nadingin ah, Paunak a lian 9 neu 10na, Topa zahtakna pen pilna kipatna hi a, siangthopa muhna pen thumuhna ahi hi. Halleluiah. A pil nadingin ah nasepi takin ah, thu ngetsak in ah tua sungah bang om hiam cih leh, Paunak lian 9 neu 1na sungah pilna in ah a inn lam a, a innkuanpi sagih a phut hi. Halleluiah. Tua hi ciangin ah hih naupang i kepte pen tuni in ah ka nimna ka bulpi phut pen mah hi ci, Jesu nungzui a suah nading. Halleluiah. Hihte in Jesu nung hong zui peuhpeuh leh, hih i pattah zahzah Jesu nung hong zui leh midang tampi tak Jesu nung zuisak thei dingin ah amaute sungah pilna le hauhna kihuansak thei ding hi ci-in ah upna ka nei hi. A lina ah makai a suah nadingin ah bangci ka hiam cih leh, note in ah tuni a kong gen thute limtakin zuihna tawh Topa na Pasian uh thupiaknate mangin, tuni a no kong thupiakna kammalte panin pasian dangte na semin a bia dingin na pial kei nak uh leh, a makai-in note kong bawl ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hih naupangte tua bangin ah a tun theih nadingin ah bangci pattah ka hiam cih leh, zingsang tho in ah Topa kiangah paipih in, nitak lup ma-in Topa kiangah ka paipih hi. Haksa mahmah in ah pawlkhat a hamsapi in ah hong tung ahih manin ah, zatepsa, nunzunetsa le nguihtheih khamtheih tawh kizihziah ta in hong tung in ah, kuamah pattah lo hong tun tak ciangin ah tuate Topa kiang a tut nadingin ah zingsang, nino ni zingsang le nipi ni zingsang pen an ne lo in ah Topa kiangah ka va pai uh hi. Tu zingsang zong kei an ka ne kei hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Ka lunggulhpi pen ahi leh bel, hihte pen Pasian it ngiat dingin ah. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. I gam sungah hih bangin ah haksatna nei mi tampi tak om a, tun kei pen Pasian in ah thupha hong pia in ah note nong thungetsakna tawh tukum a thakin lungdam kong koh ding om ahih manin ah, tuni in ah a lianpi khat na ngai pak lai un. Bang hang hiam cih leh ZCA pawlpi in ah hong kizom a hong panpih pan kipan in ah kote innkuan sungah na lamdang piang a, tua na lamdang in ah khat vei zong tangah hizah kemin tan 10 hong bel om e, buai nga zong om mah hi ta se leh tukum a beisa kum in ah bang thu hong piang hiam cih leh thu thuan suh ci in ah a pil pen suh ngah zen hi ung. Tua pen tuni hih mimal hizah in nong panpihna uh leh nong huhna uh leh thu nong etsakna uh hi ding hi ci-in ka um hi. A nihna ah thu lamdang lianpi khat kote innkuan sungah hong tung a, a sangkahna mun uh pen Myohthaw Kung hi in ah, tua lai-ah Kawl minamte tawh ahi zong minam dangte tawh in ah tai kidemna ahi zong kimawlna kidemna hong om a, ei naupangte in ah a khatna hong ngah zen mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. A tan sang pan tan kua pan khatna ngah mawk a, a tan neu panin ah tan thum pan a khatna ngah mawk tak ciang, kei kapin ka lungdam luan ka kapin bang ci ka hiam cih leh Topa, hih kimawlna kidemna khatna cih pen ka dam man uh hi zazen hi ci hing. Halleluiah. Dam kei le tai zo vet lo ding naupangte tuni in ah hih zah in ah nong panpihna uh hangin ah naupangte in ah pilna lam zong thu thuan ngah a, amen. Kimawlna lamah zong a picing mah hong om in ah letsong ngah uh hi. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ciangin ah hih naupangte pen thungetna sungah nong hilhpih suak ding uh ka lunggulh, tua hong vaikha nuam ing. Nguih theih kham theih zang a om vet lo tu laitakin ah zatep a cih pen naupang note pen a khel zong nai lo li nei lai ing. Bang hang hiam cih leh amau hong tun uh sawt nai lo in ah, a he peka ka hihte pen ka kepte pen ahih leh khel thei ta uh a, hong zui thei nai lo in ah i theih loh kalkal in ah na tep thei mawk hi. Khitui tawh thu ngen in ah om zel in Topa hih, hihte bang cih kikhel theih ding hiam? A kul leh zong kei si leng zong a kikhel zo ding leh zong si nuam lel leng ngei ci-in ah thu ka ngen hi. I gam sung i puah nadingin ahi naupangte mah panin pat kul ahih manin nasepi takin nong pantaknate uh lungdam hi ngiat in leh tuni in ah lukhu a sang ding pen i vekpi hi hang cih tua Jesu min tawh kong zasak hi. Topan thupha pia ta hen. Lungdam. Laibu kong kentel tu hang sawt lo ding hi. Amen. Halleluiah. A masa in ah i biak Pasian hehpihna i phat masa hi. Ei teng hong kaikhawm a, ama maipha zong khawmsak, ama biakpiakna hong nei khawmsak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua bek hi lo in ah hih lai mun santak kong tun theih nadingin vaihawm siam, i siapa Sia Mungpi le a mudaw sawng sia siamahte, pawlpi mite tungah nakpi takin ah lungdam hong ko kik lai ing. Tua khit tak ciangin ah a thumna ah ZCA Mission zopna ah keimah ka kihel khak manin ah ka lungdam mahmah hi. Hong zom ZCA pawlpi mimal khat ciatin Topan thupha hong piaksak ta hen. I nasepnate, thu nong ngetsaknate uh, Topa nong dawnnate ahi zongin, thu nong ngetsak lai nadingte uh ahi zongin ah, tawmkha hong lak nuam ing. Khangnote lasakna. Hih pen, na khawl lo, neu kha. Hih pen Laitaya ah naupang tagah le mizawng naupangte kepna hi. Hihte tuiphum, no thu nong ngetsakna uh le nong panpihna uh. Ni 7, kha 7, 2015 khit ciangin ah, hih bangin ah i nasepnate, a masa lamte hong lak nawn lo in ah ka kipatnate, ahi hangin ah no tawh i kizop a kipan tuate pen tawmkha a ngensak nuam hing. Tuiphumna. Hihte ah Sunday School nasepna. Sunday School nasepna mun guk ah nei in ah, A min zong at kha thei lo hi ni inah, zana Sia Pau dan inah Tenko pen hih bang inah simat nai lo ka hih tak uh ciang inah noten zong na thungetna ding uh tampi tak na na mun uh teh. Na khua lo ne khua na nung kin lai uh. Hih pen ni 7, a sawhzawh ni 7 na ko kiangah ang kipia hi. Ka nu, dena gei-a pen ka nu hi, kum 78. Naukem a neute, hih naupangte, note i hong thupha piak lungdam bawlna i an vaknate hi. Hih bang inah mizawngte lakah gupna thu ka genna uh gah masa penpen hihte innkuan hi. Hih pen nung, dam sihna paninah hong thokik, nai 2 sung hong si inah lamet bei a kam laitak unah a min Cing Sian Muang dena ni 7 a phak a tua hong tung. Ni 7 a phak a hong tung ka cih pen hih pen kha 5 a phak khit tak ciang inah hong si a. Nakpi tak inah kote inah Evangeli siamah ding, Sunday School siamah ding a kote in ka makaih ding uh a ka lak uh ahih ciang Topa hong hingsak kik ta peuh in ci inah thu ka nget uh leh Topa inah sihna pan hong hingsak kik hi. Hih Kawl pana, Kawl biakna pana ang kikhel a teci panna. Hih hilh to le lo, Sunday School hilhnate, laisimna. Hih Suipi ta. Hih zong Suipi ta, hih pen tu kuma a thak hi ei. Mission field hong kibehlapna maw a thak. Thungetna ang kiapna uh hi, naupangte a veka kigawm, Suipi ta le Laitaya a teng kigawmna. Hih pen pitek putekte hong pai zo lo ahih ciangin ah a inn va pai in ah puaidaw ko va piaksak hi. Lenggah le mohte ko va piaksak. Lenggah tui le moh. Hih pen kuaitizu sang huang sungah, a sih cuh kung, a sih cuh kungah maw. Hih lai-ah zong a pai teng, a gospel pai teng ka kizaihna uh. Hih a sih cuh kung. Hih bangin ah hong lak khin thei kei in ah, tampi tak ken ah ka na piak ziazua hi in ah, tua teng zong nong thungetsak ding uh hi pah hi. Note in ah hihte pen nidang ciangin ah a kician taka kong lah theihna ding uh zan a Sia Lian Bawi hong cih mah bangin ah kisamsa ing. Tua khit tak ciangin ah kei pen hih lai mun san taka kong pai pen nuamsa lua mahmah ing. Nuamsa lua mahmah ing. An nek tui dawn, an vakte zong siam ngiat uh cin ah, lasak zong siam in, an nek tui dawn, lam zong siam in, zindo zong siam in, Lai Siangtho sim zong siam in, makaih dante zong siam in, hih zah taka a siam ziahziah, mun khempeuh a siam ziahziah ZCA mission nasemte tawh keimah kong kipawlkhak man hampha kisa lua mahmah ing. Mimal khat ciat in ah Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Lungdam. I Pasian hoih hi, halleluiah. I Pasian biaktak hi, amen. I Pasian na itna tawh sepkhop tak hi, Topa minthanna ngah ta hen. Tuni takin kei hih lai munah kong dinna pen pawlpi aitang in ah lungdam ko ding hi in ah, a masa in ah Pasian itna hang in ah tuni in ah eite sak pan khang pan in ah ZCA pawlpi ah beh tuamtuam panin, pawlpi tuamtuam panin, khua tuamtuam panin ah kikaituah in, a vom a kang, awkaih tuamtuam cih kikhen lo in ah Jesu sisan in ah pum khat in hong suaksak ahih manin ah tua itna sungah innkuan khat in hong omsak Topa minthanna ngah ta hen. Tua itna a ngah peuhpeuhte mawk om thei lo ahih manin, tua itna a tangkha nai lo mite tungah tua itna i hopsawn theih nadingin ah, i mi masate, i sia masate, i upa masate, i makai masate in ah tua a veina Topan a lungtang sung vuan na koih ahih manin ah, hih mission nasepna tuni dongin a tatsat lo in ah, a banbanin Topan a hang si le a hang piang cih bangin ah, a banban in ah Topan kum khat khit kum khat a makai ding hong guan toto in ah, tuni tan ciang hong gualzawhpih, ama nasepna sungah eite hong kihelsak Topa minthanna khempeuh ngah tang masa ta hen. A nihna ah, tuni in ah hih lai munah i mission siate ahi Sia Thawng ahi zongin ah, Sia David Kap, Sia Mung Tawng ahi zongin ah, Siamah Luan ahi zongin ah, ya Siamah Nuam maw taw, Sia Thawng lawmnu maw, ahi zongin ah, Siamah Man ahi zongin ah, Sia Tuangte pawlpi panin ah Sia Thawn ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah hih lai munah i siate nupa tuni in ah vai tampi tak amaute ministry ah nei in ah, buai mahmah kawmkal ah hih mission conference pawlpi mite na mu nuam mahmah i hih manin ah, Topa itna sungah i sepkhopnate ah i mel mahmah kimu in i maitangte mahmah kimu lehang, tua sangin a thuk zaw in thu kingetsak thei ding hang a, i khut kiletna a kip zaw, a to zaw in ah i kalsuan theih nading cihna tawh i vaihawmnate Topa in hong thukimpih in ah, tua tengah hih lai munah i mission sia neih teng lakah Sia Thang Sante innkuan sim loh a vekpi in ah hong kihel thei in ah, Sia Thang Sante innkuan zong ut mahmah napi in ah, vanleng pen vantungah lengto le vanlai a tun tak ciangin ah, a vanleng kisia kha ding cih engineering ten mu ahih manin ah vanleng ki-cancel hi. Tua hangin ah amau hong kihel thei lo hi. Ahi zongin ah tuni in ah a hunte uh pammaihsa loin eite tawh tua Topa hoihna sinkhawm dingin ah hong paikhawm a tate Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi min tawh lungdam hong ko hi ung. A taktakin ci lehang kong sap ding un ah, upate siate kikumkhawm in ah, panmun neite kikumkhawm in ah hong ngana mahmah hi ung. Amaute zong buai mahmah ding a, a mission field tek uah buai mahmah ding a, hun kigak mahmah ding cih ngaihsun mah ta le ung. Topa in lemsa hi ding hi ven. Hih bangin ah i kimuhkhop ding mah Topa in lemsa hi-in ka lamen uh hi. Tua hangin ah Topa in lemsa ahih manin ah i kituahkhawm thei a, ni thum sung Topa thusinkhopna, bangci leng muibun zaw ding, bangci leng hih itna a tamzaw in ah tangkha thei ding cih tentanate i neihnate sungah zong i panmun ciatciat ah Topa in hong koih in, siate nupa zong sun le zan in ah ma hong pansak in ah, Pasian in ah hatna hong piaksak manin akpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin ah tuni takin ah no nong pai uh hangin ah pawlpi lam panin ah biakinn tungsak ding cih hi geu mawk ahih manin ah kisuang mahmah hi ung. Nong paina uh zong lanseih pen a vekpi in kisik zo lo ding hi cih pen khensatna mah hi mawk ahih manin ah kigen loh lah phamawh in ah nuamsa lo pipi mah in i kigen kul a. Ahi zong tua teng a kisuang nading om het lo bangin ah innkuan bangin ah hong bawl in ah tuni in ah nong thupi sim uh a nong tunkhop man un ah nakpi takin ah lungdam hi ung cih tua hong pulak ing. In ah Sani ni antan thunget ahi zongin ah, zan ah thungetna ahi zongin ah, thunget ni nih ni zan ah thunget khopna ahi zongin ah, ni thum ni siate thunget khopna ahi zongin ah, mission siate min uh hong kilo in ah thu hong kingetsak a, a hun hun in ah zong Topa in tetti hong thu ngiat in ah, a mite zang in ah khamangthang tampi tak ten Jesu khephung zuan cih ka zak man un ah ko nakpi takin ah na angtang hi ung. A tate Topa in hong zang semsem ta hen. Tua khit tak ciangin ah hih bangin i sep theih nadingin ah pawlpi mimal khat kim pahhuanna hi hih pen. Sawma khatte pan a kikhen hi lo in ah, sawma khat i khiat khit tek ciangin ah i kiphal zah ciat inn khat ah box khat ahi zongin ah, nungak ahih leh tangval ahih leh box khat ta cih bangin ah kikoih in ah, tua lai munah kha khat in ah khatvei ta mission bawm kaikhawm in ah i kuankhia. Tua lai munah zong ma hong panpih citaktak a ma a pang nupite Topa in thupha hong piaksak ta hen. In ah, Pa Sia Thawng in a gen mah bang Nu Lun, Nu Lun in ah na khak in ah siate tua lai in ah amau Sia Gen Pu le Sia Mung Pi bek ahih manin ah siate kicin deuh tak ciangin ah Nu Lunte a kipan in ah ma na panto in ah, sia kicin zawk deuh tak ciangin ah pawlpite in kei tavuan hong pia in ah, ken hong len hi ing. In ah tua lai munah citaktakin hiah Nu Niangte gelte khawng ahi zongin ah, mataw Nu Cingte, mimal khat kim na a sem lo nupi teng zong Topa adingin ah na sem in ah, Sen boss-te i khasum ngah kei mah ta lehang, mission nasepna adingin ah kuankhia tangtangin na i sepnate Topa in thukimpih hi. Halleluiah. A banban in ah paito in ah, a diakin ah tuni takin Siamah Dawl Sen a om hia? Siamah Dawl Sen ding dih o, khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni ei guai. Siamah Dawl Sen, Sia Kam Tawng a amen ta mi pen hi. Hei, Nu Lunte, hia Nu Khawlte hong man tak ciangin ah, Siamah Dawl Sen pen numei makai muan mahmah hi in ah, citaktak in ah hong makai in ah hong kalsuanpih in ah, ka muan mahmah, ken bang ka baktat mahmah hi. In ah Topa in a gim a tawlnate a zah tampi in thuhsak hen la, tuni-in ah hih bangin ah mission conference te i neih nadingin ah eite mai-ah kholtak in ah, sum le pai tawh zong ah, khuk tawh zong ah a mapang khin a na om manin ah tuni-in ah hong dingsak ka hi hi. Siamah Dawlsen ahi zong, Nu Zamte, Nu Nuamte ahi zong ah, USA lam ah hong lensan khin, pawlpi mimal kim nasem lo teng pen hih lai munah mun kinei zaw hi ve. Tua lai munah kipauan in ah nasem teng in ah sum tawh amau pan theihna mun pan hong pang in ah nasem a nei lo nupite, putek pitek teng kikaituah in ah tua cin a kipangkhawm ahi hi. Tua khit tak ciangin ah tukum a makai teng ding dih vo, nupi teng. Ding dih vo guai, khut beng na tam huak ziahziah ni ei guai. Hei, ding ziahziah, kua teng om lai, kua teng om lai. Hei, nupi i muan mahmah teng hi. Mission hi, mission nasepna pen nupite i hong hanciamna hi mawk ahi ve. Siate tho zo kei ta leng tho mengmeng ci lian mawk uh in. Nakpi takin a thupi uh hi. Topa in a tate thupha hong piaksak ngiat ta hen. In ah, a khangnote a kip a neu pen pa lian pen dong in ah hih nasep pen kilunglut tek in ah, a i vekpi in ah i mapan khopna hang ahih manin ah, i mapan khopnate Topa in guaksuaksak het loin, khat veivei siate, upate, makaite bang pawlpi mite in ah pai tak ciangin ah, hih ten pia dah zaw mai leh cih zah dong dingin ah mapangte i muh tak ciangin ah i neh no in ah i khituite mual tuang hi. A innkuan sung haksa mahmah, damlohna zawngkhalna tuak napi in, bang hangin ah Topa nasepna dingin ah khen veve hiam cih i muhnate in ah, Topa na ka sep uh siate lam panin ah tha hong guan mahmah in, no na theih loh hangin ah na mission bawmte uh pek khat pek nih Topa ding phal taka na piaknate un Pasian na ka sep uh pen tha hong guan mahmah in ah hong tawldamsak tuam mahmah hi. Tuni in ah na sep uh, i vekpi a i sep khopna, i itna bulphuh a i sep pen tuni in ah kuaman khahsuah lo ding a. Halleluiah. Galatia lian 6 a neu 9na sungah, na hoih sep ding cimtak kei ni. Tatsat loin a tawp dongin i sep leh thaman i ngah ding hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Tuni takin khat pulak nuam lai ing. I upa makai hong nusiasa Pa Kam. Pa Kam hong nusiat in ah Ampang Hospital sungah a luang satbiang tawh ka sil laitakin kahtam ka lo a, Pa Kam aw, i tunnopna mun hi teng hi lo a, ahi zongin ah Pasian in ama nasem dingin hong deih a, Topa na i semkhawm a, nang tun i lungtupna mun zong tung loin nong nusia hi. Ahi zong ko a cian lai upate, nupi makaite in, siate in ah ka hih theih tawp un, ka ngap khomkhom un ah khut kilen in ah i maban Topa nasepna ah na kalsuan ding hi ung ci-in ah Pa Kam Ampang zato ah mangpha ka phak, ka khak ngei hi. Ute naute, Topa in ei damna hong pia lai in ah, i hu teng sangsak lai-in, tuni in ah ko makaite lam pan, siate lam pan ngen lecin a cing khat zong om lo hi ung. Kote ngen lecin Topa na sem lo kha mai ding hi teh. Ahi zongin tuni in ah i seppa, i biak Pasian en kawm in ah, ama lam nga kawm in ah, i vekpi in ah i pankhop tak ciang, tua i Pasian lungkim mahmah a, tuni a i conference i bawl pa ang sungah a tu Pa Kam in ah hong muhsuk tak ciangin ah, tuni in ah lungkim mahmah ding a, tuni in ah eite hong muhna hangin ah i mission siate amah om hi leh gen ding tampi tak nei kha ding hi. Ahi zong tuni in ah vantungah i pa ang sung pan hong muh tak ciangin ah nasep ding mah uh a sem na hi uh. Hong hanciam un, khut hong kilen un. Kitelkhelhna, kimuhkhelhna a om phial leh zong khut hong kilen un la, i Pasian a dingin ma hong pang tantan un maw. Malaysia na om sungun hih nasep khopna hong khahsuah kei un ci-in ah hong vaikhak dingin ah ka lam hi ni. Tua ahih manin ah i maban neih lai-ah zong i vekpi in ah ma pangkhawm ding hi hang cih tua Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Kei lu bawk a ka omna sungah hong kikoih a, nang sai zaw deuh lecin cih hi in ah, a sem taktak pen no teng pawlpi mi khempeuh le siate makai teng i hi a, khangnote a kipan in ah nupi makaite i hi a, tuni in ah kei ngen hi lecin na sem kha kei ding hi. Ahi zongin ah Pasian netman nasepna pen Topa in hong guaksuaksak lo ding hi. Sia Hau hong ding hen la, khut beng na tawh pahtawi ziahziah ding hi hang. Mission Director aman hong makai ding ahih manin ah Topa in a tapa pilna, cimna, thahatna, thuakzawhna hong piaksak ngiat ta hen. i muang mahmah hi. Topan ama tungtawn inah tua i nasep sangin a tangzai zaw, a lian zaw i pawlpi bup inah, i minam sungah ahi zong inah, i Kawlgam sungah ahi zong leitung bupah i mission om mah bangin leitung bupah mission i sep det zawh nading, ma i pan det zawh nading ci inah siate inah mission hong koih mah bang inah i mission a lawhcing khawm ding inah nang le kei a tam a tawm i khukdinna tawh a sem theihte in semin, a phat theihte in phatin i panmun ciat pan inah mapang khawm lai ni cih tua i vekpi inah siate bek hi lo inah a mapang kha khempeuh tungah Topan a zah tampi in hong thuk ciat ta hen. Lungdam ei, ka hun tua tawh a mansak hi ni ei.